La mem. Ladan mem. Zot anvi kone ki pe deroule? Ala li, lakours mamout Tint Clearance Sales. Kan pe koumanse? Sa zedi 26 la, dan Warehouse Trianon Famille. E pa fini, ena enn deziem landrwa, lor parking Rister Mall, apartir vandredi 27, fami. E tousala pe deroule ziska dimans. Ziska 80 poursan lor bann meb. Ki mo pe koz dir par meb? Lili, sofa, latab, larmwar. Lor osi bann elektromenaze, masinn lave, frizider, seki ou bizin, e osi lor audiovisuel. Wi, ziska 80 poursan discount. First come, first serve. Kouma zot pe trouve? Prodwi pe rantre, si ou pa vini, ou mem pou regrete.